Arrivram que t'as poirvet cons, Gaël, tu clés, tu deo, tu crées. Petremont nel mavezellare du Herald, et vraiment, na rue, na duen, Brexit sepken de la RD, mais non, ne ronque da politique. Bah, Morvan Lebesque en deus skrivet war an draze, di war ben na gwen na ru, e zonj en doa rianvel, hag e grede, hag a reze ben a fin deus un tu deo. Perak, ablemant ben a fin, evel just eo un troc'h, penans un troc'h, un clivage evel l'arret e galek, tu klei, tu deo, mais troc'h youal a zo, e kologour peget, emrenour peget, digrizenan peget, enfin, sort trao. Troc'hioù a leiz a zo, mais a re a lar na gwenn na ru a nar un troc'h. Hag an troc'h ekonomikel. Emañ un doare broadelour da soñjan trao. Hag din me, ne ket an nat, ne ket de fedus an troc'h ze, quoi. Er bet a vremañ, kaout ur zel broadelorien var ar bet eo dam sonj un dra paset, quoi. Hag non kezur eo kemenze evit e breiz ne meus ket c'hoant gwelout an draze, me kompren a ran mat eo un doare da welout e brochal pe lerioal. Da vrede ar stadou a zo broadelorien. Ne ken un afer breizis nemet ken, quoi. Amañ ne meus ket c'hoant da ran ar bet etre breiz deus un tu a brochal deus un tual, en Europa ne meus ket c'hoant ken nebeut gwelout prezident no lavar ni zo gwelloc'h eget en italianek, quoi. Ne dav nitra ben a fin pezh ar c'hoarvez e ar maremañ gant ar c'hlanvet eo un afer da gentan, a war lec'h ie un afer a diskouez pa eus ur guden gant ar sistem et teu ar stat en dro buan, quoi. Da la rede bremañ hop ben a fin e vo roet ar c'hant d'an ospitalioù, quoi.